Kita selalu dipopularkan dengan satu hadis ni ya, iaitu ulama pewaris Nabi, ulama tu warasatul anbiya. Untuk membaca dengan tepat hadis ini, kita kena perlu baca hadis yang satu lagi, iaitu hadis yang mengungkapkan perbualan antara Nabi Muhammad SAW dengan Adi bin Hatim. Nabi menyebut, kamu jangan untuk menjadi seperti ulama-ulama Yahudi. Apa yang mereka kata, maka orang akan ikut secara taklid buta, membuta tuli, dan mereka mendewa-dewakan ulama Yahudi. Kemudian pada waktu itu Adi bin Hatim, beliau adalah orang daripada Yahudi, kemudian memeluk Islam. Dia berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, kami tidak memuja ulama itu sebagai sedemikian apa yang kau sebutkan." Kemudian Nabi membalas kepadanya adalah, apabila ulama mengeluarkan fatwa, kamu mengikut dengan secara membuta tuli. Apabila ulama berkatakan A, kamu buat A. Ulama katakan B, kamu buat B tanpa mempersoalkannya. Jadi ini bermaksud, apabila kita kembali kepada hadis yang pertama tadi, ulama pewaris Nabi, kita perlu melihat ulama yang bagaimana sebenarnya disebutkan oleh Muhammad ini. Kalau kita lihat kepada pentakrifan di dalam hadis antara Nabi dengan Adi bin Hatim itu, ulama itu adalah ulama Yahudi. Kalau kita lihat pada sejarah, adalah ulama yang menempel dengan kerajaan Byzantium, ulama yang menggunakan kekuasaan untuk kekayaan peribadi, ulama yang tidak memeluk orang-orang miskin, ulama yang tidak memeluk orang-orang yang memerlukan, ulama yang tidak memeluk golongan-golongan mustad'afin. Kalau kita lihat kepada sudut bahasa, ulama itu adalah orang yang berilmu. Contohnya kita boleh katakan sebagai cikgu. Cikgu yang bagaimana? Bukan ulama yang menempel dengan kerajaan dan mengauk kekayaan dan keuntungan duniawi dengan menggunakan agama sebagai modal kapitalisme mereka. Ulama tidak akan mengaku dia ulama. Hanya pengikut yang mengaguminya orang itu adalah ulama. Ada dua poin penting dalam hadis tersebut di antara hadis Nabi dengan Adi bin Hatim. Pertama, kemarahan Rasulullah kepada kumpulan ulama, dan kedua, kemarahan Rasulullah kepada pengikut-pengikut yang bertaklid buta kepada ulama. Kehendak Rasulullah di dalam hadis itu adalah untuk pengikut umatnya kemudian itu menjadi lebih intelektual, menjadi lebih kritis terhadap keagamaan dan nuansa kehidupan di dunia ini. Kehendak kepada hadis itu adalah untuk menjadi seorang hamba yang tidak hanya menurut, tetapi mencari, mengkaji dan menemui jawapan untuk dirinya sendiri. Dalam hadis itu, ulama yang disebut oleh Rasulullah SAW adalah ulama Yahudi. Kalau kita lihat bagaimana operasi ulama Yahudi itu berfungsi, ulama Yahudi dia membuat satu autoriti, satu jabatan ulama-ulama yang membuat autoriti, yang membuat peraturan dalam kehidupan umat Yahudi di Jerusalem pada waktu itu. Jadi ini yang dimarah oleh Rasulullah SAW. Rasulullah kata ulama Yahudi itu adalah sesuatu yang bukan ulama. Mereka mendewa-dewakan ulama. Mereka tidak boleh berkata no kepada ulama. Ini yang menjadi kebimbangan Rasulullah SAW ini yang kita perlu fikirkan pada hari ini. Kita perlu benar-benar kenal ulama yang bagaimana adalah yang pewaris Nabi. Adakah ulama itu ulama yang bekerja untuk rakyat ataupun ulama yang bekerja untuk pemerintah untuk menengauk keuntungan harta.